Basiba kuvuga o mama we ntuvyara o mama nguri ngumba none rabufise abana ntibasiba kuvuga o dada ntuzorongorwa o kaka ntuzorongora wambaye impeta aba ex bavuze ngo nibaguye bawusokonda nta wundi uzoronka ihibambewe none baragiye nawe utangura gutagata kuvyibuha gusa neza ubu barakwifuza aho bari bamamu kangaratete baramaramara bitwa bitari byoroshe ariko twarapambana tu kandi bari biguye ngo uje muri studio je nagize navuga ko nagize chance studio biranyorohera kubera ko n'umuntu namashimira iminsi yose naza yuko iyo ntahura nawe kariyeri yanje yari guteba sinovuga ngo ntiyari kubaho yari guteba gushika kubera ko byari bigoye ni Emery Pro Emery Pro no yatumye kariyeri yanje novuga ko ndayitangura kare kubera ko studio ntitwariha yarafise ukuntu yarafise umutima wiwe wo gufasha Emery Pro twibutse ko yabyaye n'abaririmbyi benshi afite kuri liste yiwe yarafise ukuntu yafata ati uyu mwaka tuzokorana na naka ndamusohore respect go from arafro bon reka duhere kuri Vizo mutama wacu gushaka ko arafro kashaka ko Vania Mokenzi na jewe neza ko ari team ya mbere yari friends maze kuronka bavyifashemwe neza ujya munsi abantu barasara bararyoherwa kiyegehe wazi ko Daju yaje kuraba ariko arakora bya bintu kuri stage yantuka Casoar TV. You know my people, it's another day, it's another blessing. Come on, I'm kumusukundi bakunzi ba Casoar TV. People them call me Dan for real. The champion must conquer. Sasa bakunzi ba Casoar TV. No munsi murabona yuko mfise umutumire. Numwe mu baririmbyi bamaze imyaka myinshi muri game kabisa. Umwe mu banditsi ba bindirimbo na Lewa Tagata Injya hamwe n'izindi. No munsi akabaje kuri Casoar TV aje afise ikindi gihugu gishasha muraza ukimenya uwo nawe akaba ari wundi ni the one only Emery son Mr X Emery gute sava ego namwe ni sawa ego reka nkwakire kuri Casoar TV murakoze nahaheruka kera aracigiye kinini cyane kinini nyazo kwa ni ngiye kingana gute ndahaheruka nasohoye indirimbo Injyajya acengira nka 2 ans gutyo Emery urumwe mu ba Emery son urumwe mu baririmbyi ba kera kibazo cyambere nshaka kubaza mbega umuziki uno munsi ufite itandukaniro ryahe n'umuziki wa kera cyangwa umuziki wa kera ufite itandukaniro ryahe n'umuziki w'ubu umuziki w'ubu neza ko ibintu byoroshe gusumba ugiye kuraba ubuhinga bakoresha harabayeho iterambere cyane mu byerekeye production hama natwe turabakira cyane kuko ubuhinga twarabuciye ko ariko nibwo ari umeze cyo kimwe n'ubu hama umuziki wacu tugitangura twari dufise gukora kubera ko twari dufise abantu bose batubona nkuko menga nantu bimbura kimazi n'ubu barabivuga hama ntibyari byoroshe kubera ko hari havuye abasaza bari bakoze imiziki ryoshe cyane gose bacanco baniki ba Africa Nova bandi rero bari barakoze indirimbo ziryoshe cyane kubera ko abantu bari bafise ujya muziki mwiza byasaba yuko natwe tuje generation shasha tutaza gutoba ahubwo tuza tubemeza kandi ico gihe twe twashika hari havuye indi generation yaba Black is Black, Basosoke, ba Rulilo, Fizo, Waslay. Yindi generation yaje yubaka umuziki gushasha. Kandi zana umuziki utandukanye no bari bamenyereye kumva. Ariko wari umuziki wakundwa na generation y'ico gihe. Urumva ko twe natwe yaje ari indi generation yindi sinavuga ngo generation kuko ngo generation ngo zibisanya haye zimyaka 25 ariko haje undi mugwi kuririmba abaririmbyi
havuye abarimvyi bakurikirana imiziki itandukanye rero byasaba ko natwe twebwe tuje gushasha tuzana umuziki utandukanye n'uwabandi bari bamenyereye gukora so ntivyari byoroshe byasaba ko wandika neza byasaba yuko melody twe ntibavuga ngo urumva ngo hagezweho amabiti yuko nuko ibyo byariho wari yaranje ugakora indirimbo abantu swati tambika yabari création zanyu rero ariko burashaka kumva beat uvuga ati ayi ndayize mu master ya hajya reka ndagakoreka urumva twige warakora ukoze R&B yabari R&B yararengana ukoze hip hop yararengana ukoze umva nta bintu variation umva musi yarirondeza yabatwara kurondeza tukakora indirimbo bakavuga ati iraciyemwo yabaye chance ariko ubu urabona bwiye kurabusanga bose bari kuri style zimwe usanga bavuga ati bana hagezweho ibi kuko nibyo baririmba hagezweho ibi kabyo baririmba rero nuvuga ko finance yari yatwebwe nabo twebwe twakubita amastress kugira ngo turondere ico cy'abantu bokunda ariko umengo buzi yuko nimwaja muri style abantu baraza kuzikunda yego challenge mwagira mwahura kera dufate mugiye nko gusohora indirimbo zari zahe mutakibona uno munsi nyaza ko bivana n'abantu twebwe byari bigoye kwanza studio zari zimwe mengo hari zina zikenye Tanganyika studio mengo niyo hari ku Kirimba art Tanganyika twashobora kwijamo kubera ko yari zimbye cyane hama ku Kirimba ni yarashoboka hariho Amiri Pro ya hariho Bochom hariho mengizi za indonyi zaje mu nyuma Jeremy Mengari yari yagiye hari amastudio make ku buryo bitari byoroshe ariko twarapambana tu kandi bari biguye kugira ngo uje muri studio je nagize navuga ko nagize chance studio biranyorohera kubera ko n'umuntu namashimira iminsi yose yuko iyo ntahura nawe kariyeri yanje yari guteba sinavuga ngo ntiyari kubaho yari guteba gushika kubera ko byari bigoye ni Amiri Pro niwe yatumye kariyeri yanje novuga ko ndayitangura kare kubera ko studio nitwariha yarafise umutima wiwe wo gufasha Amiri Pro twibutse ko yabyaye n'abaririmbyi benshi afite kuri liste yiwe yarafise ukuntu yafata uyu mwaka azokorana na naka ndamusore ndamushikane hariya hamaze ko umustar akaca afata uwundi kandi ntiyaguheba gumuja gukorera indirimbo hama akavuga ati mundi mwaka naho nzokorana na naka twari kuri liste ko tuzenze gukurikirana mu gukora nicyo gituma usanga kenshi n'umusaba abarimbye bakera bose bavuga ati Amiri yatahaba n'ibyo koroha je studio byamfashe nuba kumwanya munini byamfashe wari wo kumenyana na Amiri ariko tumaze kumenyana niwe yambwiye ati ko je navuza gitari ariko ndavuza indirimbo akacambwira ngo izo ndirimbo zose kutaja muri studio akavuga ati ntabyo nashobora akavuga ati tuzokora cyatangura gukorana nabo njobona kuduga ego iki gihe hariho novuga nti amabif agiye atandukanye mu muziki ndundi mugabo Emery san ntitwigeze tumumva canke nigeze akorera canke adugira kuri ivyo bintu mbega Emery san abivuga ko ivyo bintu bon je bif ndemeza ko ikintu kimwe mu bintu bishobora gutuma game iryoha ariko mu gihe iyo beef bihabaye ikabaho ku radio canke ku marezo sociaux ariko hagati y'abaririmbyi ntibandanye hama nanje ndari nayirinda ko nayitinya namambona umenga bivyaramo ibindi bintu kandi ishari mu kumashafuzanya urumva kandi mbona umenga ntitukwiye kudugira ku mabifu bamvuga nti umuntu akwiye gukora ahubwo ibikorwa byo bikivugira hama beef nawe ntiyayikenewe urumva nicyo gituma ntigize ndazijamwo nama ndabishira kure nkavuga ati dukore hama igikorwa byo byo kwivugira yego je ndiko ndagereranya kuraba no musi umuziki uno musi benshi urabahemba ku vya YouTube mbeka kiriya gihe umuziki uwunguka gute kuko na YouTube sabantu benshi bayikoresha kiriya gihe sabantu benshi biyumvira gukoresha YouTube mbega kiriya gihe umuziki uwunguka gute byari bimeze gute novuga nti nk'agashumbusho k'umuziki wasohoye mbega amahera wayagaruza gute byari bimeze gute kiriya gihe twe na YouTube yari hari deja abantu bakoresha urwo rubuga yari ndundi
indundi yego indundi akeza hamana indirimbo zenshi ziri kuri akeza n'indundi undi yashobora kubikoresha yari David Carmel rero ico gihe ukoze indirimbo batagwaye show utaronse concert nta kandi kanguko kari kahari hama ukaje usanga indundi canke akeza canke David Carmel twarashima ko ibikorwa byacu bako dukora ama video ugasanga uyigumije mu nzu ntayizomenyekanira twashima ko bazishira ku mbuga zabo kugira ngo umwe abari mu bihugu byateye imbere babone generation ziko zakora sino nta kintu kimwe twashobora kuronka tabaye concert okay kuva na kera wami wifukasinga ku ndirimbo zerekeye urukundo na nubu turabona ko wagarutse ku ndirimbo yerekeye urukundo mbega kubera iki Emery atigeze afata izindi style zo kuririmba turabona ahandi bashiramo izindi zo kucarana canke zo kugira iki kweki Emery yaguma akoresha style y'urukundo kubera ko urukundo afite n'ikintu gikora ku bantu bose umwana ubukuze ubushaje bon wari wese arakugwa ku rukundo y'ururirimbo rero nagerageza kuronka kurondera amajambo umwe wese ashobora kumva ko amukorako kandi amatwi nsumira yuko uri umwe mu bantu umaze kwandikira abantu benshi ego Mr Romantique urumva rero kwandika urukundo byari ibintu byari bindimo kandi byanyorohera no kwandika mu mwanya muto numva sinumva ko nohindura sije ibimbire ko imyaka yose maze ngiye guhindura kwandika urukundo neza ko muri 2000 kuva ndirimbye njyajya haize imyaka ibiri niho nahinduye nandika indirimbo y'urukundo naho nyine baye challenge ariko arambwira ngo ntabyo woshobora bavugatirika nawe ndabemeze ego Emery mu nyuma twarakubuze gato muri game turavuga ati Emery yagiye hehe Emery umuziki wo wajyamye mbega Emery ushoboye kutubwira nk'abakunzi bakazaho kugira bamenye Emery ico gihe yarari hehe kubera benshi baratubwira ngo bariko bari mu muziki mu ishure y'umuziki ariko Emery nawe yarari ico gihe kuko twageze kuba twarakubuze igihe kinini ya cyane gose kigiye ariko ndaheza university kwanza kubera ko hari igihe n'icyo ndabona umenga umuziki kubera ko ndawumaze mu myaka ariko ndawukora ndabona ko ata kintu gishasha ndiko ndabonamwe kandi urumva nategezwa kwiga n'umuntu nanisanzwe mfise nkunda amashure ico gihe kandi abo twiganye kuri tesi nabona ko nabo bariko bariga urumva rero byari bigoye kugira ngo ndeke kwiga bibaye na generation y'imwe umva sinabona ko abandi twiganye ariko bariga ama university hama je nanje ngo nguce ndabireka mpejeje test Kamenge fise amanota meza ndavuga ati no uko biri kose ejo nzotangara mbonye abantu twiganye baraheje ama university nanje nkifise secondaire cyankurikira numva ko nakurikiye nanje abandi bavuga ati nanje reka manze aho bazoba bageze niho nanje nzobangeze canja kwiga cyo gihe rero kubera ko kwiga byagusaba effort nyinshi hama ugasanga umuziki ukavuga ati ibi naho uyu muziki sindawuhevye nshobora kuza ndakora indirimbo imwe nzogaruka tu ariko reka manze fata izindi effort ndazishire mu ishure kuko navuga nti narabona n'ibintu abantu bavuga ngo abaririmbye n'abavayu batize urumva nanje kaya kantu sinashaka kukabamo navuga tumenye ko Emery ari engineer navuga sishobora kuja mu gitiki cy'abantu batize kandi ikintu naco abantu batamenya nuko hari abantu bananiwe amashure ataruko babishaka babuze uburyo abandi biranka tu urumva jewe mbwa navuga nti ko hakiriho uburyo bwo kwiga ku kiburonka reka nje kwiga ejye myaka rero ndapunguza kugira ngo manzi nige mpeze university biragoye hari abaririmbyi benshi bari muri umuziki wacu bari mu industry ya 257 bagiye baranyika bagarutse bagerageje no garuka biranka Emery mugaba agarutse azagarukanye inguvu nyinshi azagarukanye indirimbo yakunzwe cyane njyajya Emery nibanga ijya yakoresheje kugira ashobore kugaruka asubira ahubwo kuri ya rythme nyene yarari ko kera ntibiba byoroshe iyo maze igihe utariko urakora kuko deja haba ariko haza abantu bashasha
kandi generation ziba zihari zaje kuzumviriza umuziki mushasha bafise umuvuduko bafise umuvuduko rero iyo uje gerageza kuza witandukanya n'abari kurumva nuko ko icyo gihe cyose naho ntariko ndakora cyane narumviriza hagezweho ibi ariko ngiye kuraba ibintu baririmba abantu bose nkumva ko bari mu bintu bimwe bari mu bintu bimwe wumvise n'urukundo rumeze ukuntu urukundo ruvuga ibintu urukundo ruvuga mugabo byose n'urukundo rero ndavuga nti ni naza mu rukundo kandi nanjye baza kumfatira muri abantu hagishasha nanyene mu rukundo nkuko nka game yose isaba strategy ngene iyo uje uri mushasha ngene umenye ngene ukina ndiyumvira nti aha hantu ifoko mpinduka hama abantu batanga kumbwira Emery ntavyo uzoshobora batayo no bambwira ati urumva wewe batumenyere mu rukundo nta bindi wo kwandika ndavuga ati je ndabishoboye kuvyandika hama icyo gihe cyanyirije no kuma situation nagenda ndabona ku bantu ndumva umenga je no hinduka kampindure kwandika cyandandika rero kuko abantu kumambwira ati hindura wandika iby'ubuzima urabishoboye abandi ntavyo uzoshobora canje rero kuri kote yabavuga ntavyo uzoshobora kugira ngo hari ikintu kuri ikintu kubera ko wemeza abantu bagupinze cyanandika rero kugira ndahindure nandika iby'ubuzima njyaje wense uri muri mood ya Emery mood ya bien kubera ko ayimbona ibintu ko biraba mu bantu naguma numva abantu ngo banywe ngo bari amashano kumva ngo nakayishwe n'isumu sinabitari byinshi kiriya cyane hama nicaye nakunda kuba ndikunda soma ibitabo ko mu bintu nkunda gusoma ibitabo kuraba ama documentaires kuraba ama films kuraba ibintu nyene biba kwisi nyene actualité kuba uri ku mwanya rero niho ngatangura kuza gasanga utuntu wumva tw'abantu ndavuga ati ariko yamara kubera abantu twakwiye kubaririmba rero cyantangura kwiyumvira ingene no kwandika ku bantu badukwiye ko iyo umuntu akenye agira abagenzi bake ariko iyo umuntu afise ibintu acagira benshi canja muri sense yo kumva yuko ibintu byose bigirwa n'Imana nuko ko injyajya harimwo gutahura ko Imana ariyo igukura mu bagenzi b'injyajya gukura muri bijya bintu utibaza urumva hajya bavuga ngo nta kure Imana itogukura kandi nta kure Imana itogushikana rero kuva ico gihe kinabura kwiyumvira ati ibyo byose biraba ariko ibyo byose nuko hariho Imana ituma ibyo byose biba urumva ko nagiye muri monde yo kuririmba abantu ariko ndabikwibutsa ariko naho we byo gushikira hariho Imana irahari hariho Imana ni ukuvuga ko hari ikintu abantu batiza batahura ndirimba ariko Imana si Yohani canke si Asumani abantu ntibigeze batahura icyo nashatse kuvuga nashatse kuvuga ko Imana idafise idini waba umukristo irakurinda aho uri waba umuyisilamu Imana ikakurinda aho uri urumva ariko kubera ko uri kuririmba uba wumva ko ari bisanzwe ariko nashatse kuvuga ati Imana dusenga ni imwe idutabarira hamwe waba umuyisilamu cyangwa waba umukristo harimo filozofi kabisa mu nyuma naho nyene uravuga ati jewe ntibikunda yuko indirimbo ikurikira injyajya iba ari y'urukundo atireka ndabatemo tagata nayo byari bimeze gute ga Emery yari ya challenge nyina ngwambya ngo watomboje usiramo ariko ndavuga nti jinga nandike tagata haje titre yonyine wanashima titre niyo yatanguye kuza imbere yuko nandika amajyana ahubwo no mujyamo gita tagata ariko nayo ne yari jambo muri kiya gihe ryari riharawe mugabo je numva umuntu yo tagata gute urumva cyaniha ko kubwira umuntu atagate je cyanja muri sansa yuko hari ibihe gutagata atari byoroshe urumva hari abantu nabo bakubwira ati ibintu bizokunda kuri wewe hari ibihe wabaye nko kubwira ati ariko rero ko ibi byabaye ryohegwa urumva bahamagare babone ko atari bo ari Imana abikoze cyangwa muri yasase nyene kureka ariko marigi dukora byose abantu bashaka kubwira ibintu bashaka kugucira
ko atakiringa uzomara kingana uku nuku ariko ugasanga hari n'abagenda imbere yawe ukamara imyaka barashaka ngo wewe ngo ntacu uzovamwo namajambo batubwira kuva kera ngo ntacu uzovamwo urumva ariyo ati we twarahombesheje urumva ariko ugasanga mu nyuma basikara ni wa muntu twavuga kujya yari message nibaza yuko yakoze ko abantu benshi Emery iyo ndirimbo yarakoze verse ya kabiri yo yarakoze ko abantu benshi uko umwe wese ari yumva hari bon verse ya kabiri rero témoignage yabaye hari umumama yari amaze imyaka atamwana afise n'umugabo bakarondera azi ko umwana atangwa n'Imana biranga yana hama nyuma birakunda bikunze niyaza ko ari umufana wa inspiration niyaza ko ari umufana wa mbere mfise oya ndirimbo yari yarasohotse byaje mu nyuma bikunze aribaruka uramaze kuba ahantu ugasanga indirimbo ivuga n'indirimbo y'umuntu umwe ahantu abandi indirimbo y'umuntu umwe gusa umuntu umwe mu modoka ni indirimbo imwe ya ndirimbo ni indirimbo idashobora guta igihe ku muntu afise ibintu byamubaye ko canke yego urabona ko za ndirimbo zibiri gushikiza isaha ahantu hose azivugije yego kabisa abantu n'abasaze cyane gose kandi nkavuga ati mugazi maze imyaka myinshi murumva byari binagoye ko ndazikurikiza ko indirimbo zose nagiye nkurikiza ntizagira poids kubera ko za ndirimbo zidafasha abantu yumvire ko imwe yakwije nk'imyaka 3 indi ibiri ariko urabona ko indirimbo ziguma ziri on trend ni indirimbo zifite amajambo adafa kwibagirwa uko nyine kubera zikora ku bantu ndavuga ngo okay reka rero niyumvire ntiwatanga kuvuga ngo hari abantu batuvuze uko batubona tumeze uko tumeze ko tacho tuzovamwo Jenda keneye Emery sana umuyaga pera yijya verse ya kabiri gusa ukoze ya verse ya kabiri zageranyije unibasiba kuvuga o mama we ntuvyara o mama nguri ngumba none rabufisa abana nibasiba kuvuga o dada ntuzorongogwa o kaka ntuzorongora wambaye impeta aba ex bavuze ngo nibaguye bawusokonda nta undi uzoronka ihibambewe none baragiye nawe utangura gutagata kuvyibuha gusa neza ubu barakwifuza aho bari bamamu kangaratete baramaramara bitwa vraiment ni indirimbo antuka bizogorana yuko abantu bazibagira kabisa mu nyuma yaho zatubona cover X namatwa nsumira je nusako numva ngo ni true story no bimeze gute X abatwa nsumira ngo ni true story kubita X imisane kwera bayiki aratugarukanye kabisa ego ikabazo ka mbere X kubera iki X X no kubwira ko mu bintu bimwe byo utangaza n'abantu yari idena imaranye igihe kirekire ndayikuye kuri aba X bavuze ngo niba nari kubikubaza ati X rigarutse kabiri maze kubona X candi cyanavuga navuga ko tagata yateguye X ariko sinagira ide yuko nzovyandika ko umwanya munemo hama X kubera ko y'amajambo ntaronka cyane kuya kuntu umuntu usanga je nkunda gukora kwandika canke ibyo ndakora mu ijoro igihe kimwe byo nagutangaza maze kwandika amajambo make ngiye kuri Facebook niho nasanga ari umujournaliste yitwa Yan Santana Yan Santana yari yapibiye ngo ni igiki wabwira mu X wa X wa ego publication wayibonye hagiranye nayibonye uravuga ati jenge ndayikorere kino ndayiravye ndaba message abantu baba bagize ama commentaire yaronse ama commentaire menshi ndaraba nsanga ibyo je nanditse bisa nivyo abantu bagize ama commentaire ndavuga ati okay kabundi abantu bashobora kurara kubire bakaruta kumwe yego ndavyumva nkabona
Mwese waje nomubwira yuko nashima Imana ko yarampevye nakimwiyumvira ariko ndabona ko message batanze hari ibindi je nari nkeneye kwandika byongera ku majambo nasanzwe nandika nabona ko asana y'abandi ma commentaire rero niho natangura kwiyumvira nti bon none ex je no muvuga ku iki cyamvuga nti cyanja muri essence yo kuvuga ko ex hari umuntu muhebana akagoma kuvuga ngujya mutarankunda ujya yaramfiriye ngo nubu tutari kumwe ngoma nyiyumvira ngo nije gusa ngo nje namuhevye bizokunda yuko areka kunyumvira urabibona kajya kana ndavuga ni okay kuma artiste no ex no mwandika ko gute no mwandika ko gute bitandukanye nuko abandi bamwandika ko cyane wara kwiyumvira biya bintu ngene umuntu akwiyumvira none natanga ndakurota ngumva gujyangwa namufashe ngo yanona ngo nakanu ufite nango kacagaruka cyanje rero kujya sanse nk'umuhungu bwati cyangwa umukobwa bwati bon wapi kuko ari nige umuntu mamwe arahebanye wakimbira ko kimukunda nawe waramaze kufatira izindi gahunda warabivuyemwo urumva niho natangura kubimbira ati oya sinkubesha ishusho yawe mu bwenge bwawe bwanje yarafuditse kandi n'izina ryawe ndagibuka numvise mwitirana kuko nivyo bibayeho hari umuntu wibuka ko mvise ubundi mumvise izina ry'undi muntu hari mu exanje yitwa ko nyine cyane nk'umu artiste ngeza gukaya amajambo banamenyere naho ex yavuye mu bisanzwe hama kuvuga kwa story na muntu adafise umu ex bisanzwe kandi nara bafise aba ex bahebanye neza bahebaye neza no bakibanda bahebanye neza ko Imana ibahezagiye bahebaye neza ex beshi twayabanye neza n'ubu duhuye dushobora kuramukanya kumva dushobora kuvugana birefu ariko twayabanye neza umva Imana no kubahezagira biva kuki kugira umuntu nasuye kuvugana mu ex we Emery okiragice kwira mu bamwe abanye ibihe byinshi byiza imitima iba yariyumvise yamaze kwiyumvanamo birenze uburyo mwose abadashobora gusiporta kundi bovana hama rero urukundo rikintu mwubaka imyaka myinshi ariko rukabomogwa n'akantu gatonye umeze nk'igipurizo ushobora kumanwa y'uko agipuriza ariko agahwa kaza kagitarika ngakubita rero iyo muhebanye kubera ko mwamusangiye byinshi mamuzinanye hariho umwe muri mwebwe adashobora gusiporta kujya kuntu kubera ko mwamuhebanye yego how utabisupporta ça c'est vrai iyo umuntu adashobora kubisupporta aprefera kuja kure ugasanga ntashobora no kuvugisha kubera ko yanka ko bimusuya bikagaruka uzusanga abantu bahebana ngo masubirana nuko umwe muta muri decide kuvuga ati je ndabihebye complètement hama rero iyo wababajwe canke umundi wamubabaje arafata inginga akavuga ati je vraiment ntitwosubira kwera ikosa wankoreye ukasanga rero kubera ko agiye ntimushobora kuvugana arakwirinda kugira ngo ntibisubiye kumukora kumubabaza hariho rero abo bihera bitwaye igihe hakabaho n'abandi bihera bakagumana ikintu ku mutima urumva ugasanga hajyamo ishari ibindi bintu ariko biba byumvikana numo mu imyaka canke amezi musangira byose mubeshana muvugana mubwira ko urabizi mu rukundo biba byumvikana ko ushobora gufata decision yari yose yoza imukingira rero kenshi bikunda kuva ku igituma hagera hano hano atavugana najya amajambo umwe muri mwebwe muba mukundana akurikiza uwundi urumva musanzwe iyo abantu bahebanye ntiharakwiye no kuba amajambo canke ngo abantu bakwaza ngo mwapfuye iki ngucuja ufate umugenzi wawe umwahebanye ngo mucyoze ariko iyo maze kubaho ugatangwa kumva ko wovuga ujya mwahebanye nabi nubujuju cyane kabisa nubujuju parce que bamwe arabanye mu bintu byiza nk'ibyo amabanga hari amabanga menshi mamuzinanyemwo mubize rero kubera ko harakwiye no kuba ya respect ko umuntu mwahebanye mushobora guhebana kubera ko bitakunze ko mubandanya ariko mukaguma kakabanga mwese yarakabitse rero nukuzo dushimira abantu twahebanye bakatugumiza amabanga uko bari atari basohoye babatutse rero abajya nabo baca bagenda gutangwa kutwararaza nibo babi kabisa nibo babi yego imbere yuko tugenda for the first time nibaza yuko kuri Casoar
agapera gatonya kuri X hanyuma catubandanya ngo yasinkubesha ishusho yawe mu bwenge bwanje yarafuditse oya so kwishima n'izina ryawe ndagibuka numvise uwo mwitiranwa kuko urota byarashitse rimwe ariko icyo gihe nari naryamye ntasenze naciye mvyuka ndakemeya ipepu ndakemeya ubu naho nkubona nisanze fi wanje nisanze fe ndashima Imana kubona twarahebanye byuguruye imiryango ndonka umwana arenze yes fashwe neza Emery genda keneye kubaza akabazo kamwe melody uyitora gute melody uyitora imbere yuko wandika canke melody iza mu ubanza kwandika bafise ikintu mafise imiso sengiye muri studio abari hofra n'amajambo kandi nose muri studio amajambo ndayapunguza kubera ko bafise amajambo menshi nkaca afata ngenda raba ayakenewe akabari selection hama melody nyinshi nkunda kuririmba muri studio kubera ko mafise hofra ndazifatira hajye nyine muri studio mbafise hofre mvuga ati okay hano genda kugira ngo nze kuja muri studio muri nze kwinjira muri hofre gutyo ya numva ko nta bitero mbafise bya amamero nayo mafise mugabo kwera ko mbafise hofre n'amajambo biranyorohera amura kubira gufise kuko ama melody meza bara bimbwira la melody zindirimbo vraiment ziba ari melody zimeze neza indirimbo X bifuza yuko igera Emery sana bon kwanza kubaka imitima ukuvuga ko nicyo kintu gikuru kubaka imitima y'umuntu wese yakomerekejwe hama ko iremesha umuntu wose bahebye canke yahebwe ko ibintu byose bishobora guhinduka hama ishike kure nyine ishikira abantu ahantu hose hakenewe hashoboka Emery kuvyerekeye amantuze ya deals ya concert Emery nitukunze kumubona mbega Emery bigenda gute ngo nitumubone kenshi mu concert ari ibika bimeze gute ntibumvika bimeze gute nibaza yuko ya baradutinya si kuko uri novuga nti watanga umuziki kera kuko antuka uri mu muziki uramazemo iki bon hari usanga n'abantu baba bafise abantu babo bivanye n'amahera baba bashaka ugasanga bavuga tugende twamuhamagara ashobora kutuzimba ico ni kimwe mu byo nibaza akaba n'abandi baba bafise ati bana gikwebwe buya nitwamuhamagara dufise abantu biwacu ya pardon nka bikini naco majorité y'abaririmbyi usanga bafise amakonser ugasanga bajya amahera make kandi biranatahuritse uri mu artiste umaze nk'umwaka wose ukora indirimbo atahita ufise baguhamagaye kuri diri ntaba wirengagiza umuriyoni urumva ugateka ndawujye n'ubundi nta ndirimbo nyinshi nayifise mugabo nk'umu artiste usanga bakoze nk'indirimbo ya 3 millions kumva ko ndetse yuko ariho wari uri kuri friend of Hamster ego yaje baranyibutse kandi neza ko byari biryoshe neza cyane gose bimeze bien sûr wanashima na abantu twakoranye barindi twarimbanye much respect ego arafro bon reka duhere kuri Fizo mutama wacu gushaka ko arafro kashira ko Vania Mokenzi na jewe neza ko ari team ya mbere yari friends maze kuronka bavyifashemwe neza ujya munsi abantu barasara bararyoherwa kiyagehe wazi ko Daju yaje kuraba ariko arakora bijya bintu kuri stage yantuka arasubira aragenda Jenda ngene kumenya niho narindi ngene kumenya ukuntu mwamagize repetition avant kubera indirimbo harava indirimbo ya naka hakinzira naka repetition mwayigiriye hamwe byari bimeze gute kiriya twa dufite imisi ya repetition ariko umunsi repeta ukwiwe urumva repeta uko nivyumvikana ukuntu indirimbo waza wumva hinjiyemo yundi muntu kandi ukumva yuko melody imeze neza cyane gose twa twageza ama repetition twarahurira muri ama repetition bakavuza indirimbo yawe bakarepeta ubundi bakarepeta hama hakagera naho dupanga nyine zo kurikirana hama kandi tugerageza kuzuza ama backing ku ndirimbo y'umuririmbi ndufate nk'ubu Mokenzi agiye twatuzi utuntu tuza gushiramwo naho hariho abandi babiri urumva kandi urumva tweke twapanze yuko tubonye ko hariho
hagiye kuba kanya batariko baravuza umwaca mugerageza hagiye bavuza bakikubita instrumental bakivugana shageza umwe akanima kugira ngo public igume iryoshe okay nta groupe ya karaoke mugeze mujamo kuko mengo karaoke nayikoze imyaka myinshi kuva muri 2012 ndabihevye haraheze nk'imyaka nk'umwaka umwe n'inusu nabiciyemo cyane ubonye bitinjiza canke birimeze neza birinjiza parvenye kumenya nyine wipanga mu buryo muga amahera agoye kubera ko ugiye kuririmba bakayaguha ubaye wasoroye nk'abagenzi umugenzi aje umva ahubwo ati bana sawa utanga kwigira boss ntibaguhe kandi ntiworeka ngo abagenzi bicwe n'inyota urahantu korera ego kuba uri engineer no munsi no kuba uri mu bintu by'umuziki ivyo bintu birakorohera kubikombina sana aho rero ntumona ko biryoshe biraryoshe sana ubikombina gute umonye uja aho biraryoshe engineer ni sawa kandi aradirimba kandi ubusante biratwa nitega cyane uko bagiye aradirimba mu engineer rero hari nk'ahantu ushobora kugenda n'ubwitonzi bwinshi ni sawa yego no muririmbyi yaririmbye indirimbo zaye bakababwira ngo ngo waririmbye za ndirimbo kandi indirimbo zarakoze n'ingyagera zarakoze ku bantu birenze uko navyibaza bato bakuru yego ngo ni wewe ngo yo ngurimba neza okay murakoze twaza mumva ko kandi n'umu engineer kuzora bose barahindukitse mu maso ati biraba ivyo birabaga Burundi ibintu bidatahuritse kabisa zibiki Jenny civile bya vrai yego nivyo niba bitahura cyane gose bitahura ariko no guhimiriza generation ziri nyuma kwiga cyane gose umuziki ntushobora kuwuheba ariko ukore uri kuriga kandi ubu ni bon dufise abaririmbyi benshi bize yego abaririmbyi benshi bize baba bakobwa baba abahungu ni ikintu cyiza turafite aba intellectual biraza ni bon kubiraza umuntu ari muri management sinzi ko uri muri management umuntu ari muri management n'utari muri management est-ce que nitandukanira rya nk'umuririmbyi cyangwa nakaye kamaro kuko muri management cyangwa nakaye kamaro ko kwikorera uri wenyine mu gihe management idashobora gukora ibirenze wewe wenyene ukora uri wenyene nta kamaro ko kwijamo kuko tugiye kuraba mu Burundi benshi bagiye muri management usanga nta bikorwa utwa tubona nibaza ko mubibona ugasanga umuntu ari muri management ugasanga ku mwaka asohora indirimbo imwe nta bikorwa bihari ku mwaka zibaye nyinshi n'izibiri izo naje ndazikora izo nazikorera ugasanga management nta kintu kimwe yahinduye ku buzima bwawe kuko mu busanzwe umuntu agiye muri management ibintu cyo bihinduka wewe uri contrôler n'undi muntu wewe ujejwe kuririmba kwandika kubaha amahiti bobo bajijwe kugukorera ama video kukurodera ibiteramo kugushikana kure aho tokwishikana uri wenyene rero ugiye kuraba benshi usanga ari bagumye hahandi nyene rero gituma kenshi novuga ko mprefera kwikorana ariko nkarondera team ikuba hafi bamfasha iki uyu namubaza akambwira iki bakavuga ati dufashanye rero kugira ngo bikivamwo tumenyene tukigabura ariko utari muri management wumva umuntu ngo ujya ngo naka namufasha mbwa bagenda kuraba ugasanga n'umwaka ukora ibikorwa biri munsi by'ibyo wakora wikorana no munsi Emery sano umuntu dufate nk'umu boss amuronde ati Emery ndagushima management yanje ukunda canke bimeze gute twokucya tukabiganira nkamwereka ibyo shaka abona ko azobishikara ko nukuyaga tukayaga abona ko tubishika kamuga ati okay tubikore mugabo bitagenze uko cyo mbamo twogura tubona hajye ugera ugasanga umuntu mutabe guterana amajambo mwabisinye mwese urumva kacaje ibindi bintu kubona ko nakana jamais je nizikoshaka n'umuntu kuriya kuko umuntu wambere adakunda ibibazo turumvikana ibintu bimeze utabishoboye reka nigiye ubona ko bishoboye tubandanye kandi twagera imbere ukabona ko bitangiye kukunanira sigurira kugira nanjye menye nyene ndagufata ndazi ukuntu abayamara umuntu hama mbona ko tubandanya tutabandanya naho
tuvane neza mu mutekano atamuntu avuga ati ujya byagenze ukuntu rego ukiriho nawe akiriho ntawumenya hazohurira n'uwundi ushobora kugenda ejo ukamusanga naca harashobora gusaba service kandi nibaze ko turiko turegera ku musozo Emery san akajambo kagasunika rugi ubwira abakunzi bakazoba bariko badukurikirana ko barakaye ubwira cyo dusiga amavuta inzira jabona babwira nuko baje kuraba X baje kuri YouTube kwanza bayirabe bayipartage bashikane kure ko je nemeza yuko aba boss dufise abafana cyane gose ntibaze bimvire ngo urumva ngo umurimbyi wacu unatera imbere ngo kubera iki niki oya umurimbyi wacu wanyu azotera imbere mu gihe namwe bwe mushizemo effort ndazi ko mwa mushaka kubona abarimbyi banyu baberewe kubona abarimbyi banyu bameze neza barashitse kure ariko ibyo byose abafana bacu babifisemo uruhara no kuvuga ko mu partage indirimbo zacu uzishikane kure hashoboka hamuvuga ati je vraiment ndumufana wiwe ariko ntaco nari nakoze kuri indirimbo igere kure mu gihe indirimbo maze kumva kuryoshe uwo yawe savuga ati bayo mujama yakoze no ku radio by playing ku radio ndabashimira ko arayikora cyane hama n'abakora ku TV online ndabashimira kuko abana bafise ibiganiro byinshi nta karuhuko hari gusanga afise ibiganiro nka 2 ku munsi gasanga kuri strategy ngo nakoze ibiganiro 4 hari ku wa 4 kizide 2004 ya munsi ndisi norohewe nivyo munyuma meje kwandika yacaza nisha gatanu nja kugikora wewe twatweje kuvugana mbe murya mwayi nukuvuga ko hari igihe ejo iyo ntafata ngo njyame bajya naona ko amapere nk'akati nduhuke basi nari ndushe nivyo ariko bisigura ko igikorwa ba wakoze kiba kiyo kirarabwa n'abantu rero abantu bashikira abaririmbyi babo ntabejewe nyene n'abandi bari nyuma abandi bose bakasora indirimbo zabo babashikire hama ibisigaye babasenge cyane bagira urukundo kwicisha bugufi na discipline cyane indero ni ikintu gituma umuntu ashika kure hama aba ex nabo biyangane akantu mereza ko kuba ex naka tugikundana ibyiza tubakorera byose ntimwigera mugira imigwi ngo mubabwiye ati ibyiza byacu ariko ako kageso kuko muba muhebanye muca mukreya imigwi yo kutugwanya mukatubwira amabi yacu mukavuga amabi y'umuntu mwahebanye mutigeze muvuga ibyiza mugikundana iyo ngeso murayireka kuko muzotuma dusubira no muri studio turimba izindi ex nyinshi ngo abisibuzuye ubujyajya twende nk'amashari n'inzigo ni byinshi uteye imbere birabajya bagashaka kupfa ngarika imana si yohani canke asmani iraturinda yo asante sana Emery san ndagushimire kabisa kubona watwitavye no musikazo twizere yuko n'igihe tubaronde muzoshobora kutwitaba nona ko nabigize nkabigana muri weekend nukuri asante sana kabisa namwe mwakoze cyane yego muhimibirize indirimbo yacu mu partage bigana turyohera yo tubonye mu biganiro byanyu mwagize muvuga ati nakarinki karinga munsi turaza gushaka ko ibintu biduteye intege bituma neje muduhamagaye mu kiganiro uvuga ati bagira ashaka link yacu munsi yego turayishiraho kabisa asante sana murakoze nawe bakoze Casoar TV ya done for real kuri MIC ya Casoar TV tusoma kindi kiganiro ciao Casoar TV, we want the world's the solution of all trees.